Mukama yabikola ki? Yabiddamu. Era. Omulabirizi eyadda mu kifo kya Nathani ne Nathani bombi ku olwo baaliwo ne tubiyitamu byonna ne bagamba Katonda yaddamu okuki okusaba kwaffe. Kyenvudde njagala mpe testimony eyo wano olwaleero kubanga waliwo ekintu ekipya ekigenda okubeerawo mu Ankole olw'okuba ffenna abantu bano bonna baalokoka. Bishop Amos ono mukwano gwange mulokole. Ebitwawula biki really okujjako ebyambalo n'ebirala. Nze buli lwe nzija e Ntungamo nsula mu nnyumba ya Nathan ono. Tubadde ba mukwano emyaka mingi nnyo. Ayingira wali mu church n'abuulira n'agoba emizimu n'ajjuza abantu omwoyo omutukuvu. Kakati ebintu ebyo banange bitwawula bintu bino byaki byansi. Eri mu ggulu Katonda tayawula nti ono mwangerikaani ono muki. Kasita oli aba nga yakola ki? Yalokoka. Mukiddemu nnyo. Kasita oli oba nga yakola ki? Ye tatulabira mu madiini nti ono Mubaptisiti, ono mwe, ebyo Katonda tabiraba. Ye alaba nga ffenna tuli baana be. Baana be. Era bw'aba agoba emizimu tagigobera mu linnya lya Angilikani, nange sigigobera mu linnya lya Pentekoote. Ffenna lya Yesu mwe tugobera emizimu. Nolwekyo ekintu ekyo tuleme kireme kutwawula enemo era tugenda kwenenya ffe nga tukiikiridde abalala era mugenda kulaba enjawulo egenda okubeerawo. Mbagambye kwolwo lwe twakola ekyo e Lweza mwe mwava Pulezidenti okujja e Namboole n'awonga Uganda mu ndagaano ne Katonda. Kati Uganda eri mu ndagaano ne Apostle Alex Mitala agambye naye alina kyayagala oku eh, Bishop. Okay. Praise the Lord. Mukama asiimwe. This is very serious moment. Aka n'akaire kakuru munonga. And that's why we have come here. Kandi niyo enshonga ahabw'enki twija aha. Purposely for this what you are seeing now. Ahabw'eki eki muriyo nimureeba hati. Ankole for Jesus. Ankole ahabwa Yesu. Let me share this short testimony. Reka ngabane naimwe obu obujurizi bugufu. Which I shared to the committee when we met for the first time to organize this convention. Kandi obu obujurizi nkabugambira aba komiti obu twabugabugana omurundi gw'okubanza okutebeekanisiza oruteerane oru. In the year 2000, Omu mwaka ogw'enkumi ibiri, I attended a conference called Amsterdam 2000 in Netherlands. Nkaza omu ruteerane orukwetwa Amsterdam 2000 omuri Netherlands. Invited and sponsored by Billy Graham. Nkaba nyetsirwe kandi owantairemu sente akaba ari Bill Graham. We were 12,000 people. Tukaba turi abantu 12,000. 12,000. Omutwaro gumwe n'enkumi ibiri. From 182 countries. Turikuruga omu mahanga 18. 182 countries. 182 amahanga ago. All seated at the cross of Jesus. Twena tushutamire aha musharaba gwa Yesu. They were titles which I had never heard of. Hakaba hariho amaziina agu nabaire ntakahurirahoga. I knew the bishops, the apostles, the pastors, but there were all other titles I've never heard of. Nkaba nimanya ba bishopu, ba apostle, ba pastor kwonka hakaba hariyo agandi agu nabaire ntakahuriraga. But all of us were children of God seated at the cross. Kwonka twena tukaba turi abaana ba Ruhanga tushutamire aha Listening, musharaba. listening the gospel. Turikuhurikiriza engiri. Before I came back. Ntakagarukire. God taught me this. Ruhanga akanyegyesa eki. Said, Nathan. Akangira ati, Nathan. You have been standing in the box. Obaire oyemereire omu kabokisi. And you have been in your box. Kandi otwire ori omu kabokisi kaawe. As an Anglican. Nka Anglikani. Born again. Ojunirwe. But knowing that that is the only one. Kwonka orikuteekateeka ngu ekyo nikyo kyonka. Wrong. Ekyo You are kigwire. not the only one. Tiiwe wenka. Come out of your box. Ruga omu kabokisi kaawe. Go to the box of our God. Za omu bokisi ya Ruhanga waitu. I came out of that small box. Ako akabokisi akakye nkakarugamu. And went the box of God. Naaza omu bokisi ya Ruhanga. Where all of us can stand as we are here. Ahu twena turikubaasa kwemerera nk'oku twemereire aha. And even hug each other. Nangwa tukagwana n'omu kifuba. And this is unusual. Kandi eki ti kya buriijo. And bless one another. Tukahaana ekifuba. Thank you, Pastor Patience. Webare Omuriisa May God Patience. bless you a hundredfolds. Ruhanga akuheereze omugisha May God emirundi igana. enlarge your territory. Ruhanga ahangusye amaatano gaawe. God made you to do this. Ruhanga okureeteire waakora eki. Not to save Ankole only, Tikugira ngu ocungure Ankole but to the yonka, whole world. kureka ensi yoona. And from here this Saturday, Kandi okuruga aha oru Orwamukaaga, we are omu bumwe. We are going to confront the devil together. Nituza kurumba Sitaane hamwe. And we are going to depopulate hell. Kandi nituza kwiha abantu omuri Geehena. Because we are taking good news. Ahabw'okugira ngu turiyo nitutwara amakuru marungi. Light up Ankole. Omuriro gwaka omuri Beginning Ankole. Jerusalem. Tutandikire Yerusaalemu, Judea, tuze Buyudaaya, Samaria, tuze Samaria, and the ends of the earth. tuze n'aha muheru gw'ensi. We go in the name of Jesus. Nitugyenda omu iziina rya Hallelujah. Yesu. Haleluya. Forgive us also. Mutusaasire naimwe. Forgive us, you people. Mutusaasire bantu mwe. We have also, in one time, or at one time, we are belittling you. Naitwe omurundi gumwe tukaba nitubagaya. And you also doing the same that we don't have the Holy Spirit. Kandi imwe mukora nikyo kimwe mugira ngu titwine mwoyo orikwera. So from today, Mbwenu kuruga eri izooba, we are renewing that covenant of forgiveness. Egyo endagaano y'okusaasirana And say, turiyo forgive nitugigaruza us. busya. Forgive us Mutusaasire. as we also forgive you. Naitwe twaba nitubasaasira. In the name of Jesus. Omu iziina rya Yesu. Bless all. Muheebwe omugisha mwena. Mine is different. Ekyangye n'eky'omutaano. I think God has given me, given me a wonderful opportunity Ningira ngu Ruhanga yampa omugisha mukuru munonga. to stand with the Anglican bishops. Okwemerera na ba bishop ba Anglican. Born again. Bajunurwe. In the year 1973, Omwaka ogwa 1973. God called me into the ministry. Ruhanga akanyeta kutaaha omu buheereza. I was 21 years. Nkaba nyine emyaka abiri na gumwe. And I was on fire. Kandi nkaba nyijwire omuriro. To preach the gospel. Okubuurira engiri. I was walking around Namirembe Road in Kampala. Nkaba nintamburira. And I saw Balokole preaching the gospel person to person. Naareeba abarokore nibabuurira engiri omuntu aha ndiijo. Being on fire for the gospel. Baijwire omuriro gw'okubuurira engiri. I went to join them. Naanye ahabw'okugira ngu nkaba nyijwire omuriro nigwo gumwe, naagyenda naabeegaitaho. When I went there, Ku naagiireyo, they looked at me bakandeeba, and asked me bambuuza whether I was a member of the Anglican fraternity. Bambuuza naaba ndi memba wa Anglican. I told them no. Naabagira nti apaana. I've never been an Anglican. Nti nyowe tinkabaga munya Anglican. And I don't know how to be an Anglican. Kandi tindikumanya ekirikumanyisa kuba Anglican. I am Pentecost. Nti nyowe ndi omunyapentekooti. Then they surrounded me. Banyetooroora. A younger man of 21 years. Omutsigazi w'emyaka 21. On fire for the Lord. Nyijwire omuriro gwa Ruhanga. And they said, You are not saved. Bangira ngu tojunurwe. You are not. Tojunurwe. And I told them, I am saved. Naabagira nti njunurwe. They said, You are not. Baagira ngu tojunurwe. I asked them, Naababuuza. How do I know I'm not saved? Tiniimanya nta ngu tinjunurwe. Because I'm not a member of the Anglican fraternity? Ahabw'okugira ngu nyowe tindi memba w'ekanisa ya Anglican? They said no. Baagira ngu apaana. We were also members of the Anglican fraternity. Ngu naitwe tukaba turi ba memba ba Anglican. But we were not saved. Kwonka tukaba tutajunurwe. And finally Jesus saved us. Kandi aha muheru gwa byona Yesu yaatujuna. And I told them, Naabagira. You are confusing me. Timuriyo nimunta omu kavuyo. If the Anglican Church never saved you, Mbwenu Anglican Church ku eraabe etarabajunire, who saved you? Owaabajunire n'oha? They said Jesus saved us. Baagira ngu Yesu akatujuna. And I told them Jesus saved me too. Naabagira nti naanye Yesu akanjuna. They said you are not saved. Baagira ngu tojunurwe. I left Mengo Road very disappointed. Nkaruga aha ruguudo rwa Mengo mpwirwemu amaani. I was almost throwing the towel, the towel down. Nkaba ndi haihi kubirugamu. But when I went back, Kwonka ku naagarukireyo, the Holy Spirit spoke to me. Omwoyo Orikwera yaagamba naanye. Forget about those balokole. Yangira ati, Eby'abarokore bariya byebwe. You go and do what I called you to do. Iwe ekikuru gyenda okore eki nkwetiire kukora. I'm standing here for the first time Nyemereire aha omurundi gw'okubanza to confess what I've confessed. okubaaturira ekyo eki naabagambira. I was hurt. Ngu nkahurira kyanshaasha. That year 1973, Ogwo mwaka 1973. I came to Mbarara. Nkaija Mbarara. I thank God this is coming up. Ninsiima Ruhanga ngu eki In kiriyo Mbarara. nikibaho omuri Mbarara. Pastor Patience, 1973, I came here. Pastor Patient, 1973 I nkaija aha. went by, I went to Mugore. Naaza But I, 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 I came naaza by, Mugore by, by train kandi nkaizira omu gaari to y'omwika. Kabagore. Then I took a bus. Naaheza naaza omu baasi. The bus brought me to Rushere. Baasi yandeeta Eh? Rushere. Then I went to Mugore. Naaza Mugore. 1973. 1973. 21 years. Emyaka abiri na gumwe. And then I went to Mugore. Naaza Mugore. You were a boy. You, you, you. Iwe okaba ori omutsigazi. Yes, mwana. Omwana. This one. Ogwo ogwo. I was almost dropping out of the system. Nkaba ndi haihi kubirugamu eby'okujunwa. Because of those balokole from Namirembe. Ahabw'abo abarokore ababaire nibaruga Namirembe. Ari murokore. I stand here to forget, to forgive all the tukutenderezas. Naayemerera aha kusaasira abo boona abaatukutendereza. Gwandiga omusaayi gwo gunaziza Omurokozi tukutendereza Yesu Yesu ori mwana gwandiga omusaayi gwo gunaziza nebaza Omurokozi. Mukama asiimwe. Praise the Lord. Eri izooba n'embaga. Today it's a party. Ahabw'okuba obugabe obwabaire bucwanyagurikire. Because the kingdom which was broken down. Mbwenu Mukama yaatandika kubugaita. Now God is binding it up. Obugabe obwabaire butaataine. The kingdom which was divided. Mbwenu Ruhanga yaatandika kubugaita. Now God has begun binding it together. Nyowe nkaanye ntuura nyine enaku nyingi. As me, I've been having a lot of pain. Mbwenu hariho enfumu y'orunyankore. There is a Runyankore proverb. Ngu eki waariiriire etaabe okakikorera amaino gaawe. That the reason why you ate tobacco, you ended up spoiling your teeth. Ahabw'okuba omukazi ku yaariire munonga etaabe, amaino gaasiisikara. Because when the woman ate tobacco too much, her teeth got issues. Omwaka 1973 obu Apostle Alex Mutara yaija owaitu Mugore, In 1973 when Apostle Alex Mutara came nyowe to our home nyowe in nkaba ndi Mugore, omu kanisa nyine emyaka 11. for me I was in the church and I was 11 years. Kandi nkaba ndi omwana wa Pastor Agatha Kyamushoro omukazi omweru. And I was a son to Pastor Agatha, a lady who was light skinned. Okuza kuza omu Bupentekooti tukaba turi Abakristaayo ba Anglican. By the time we went into the Pentecostal church, we were Christians in the Anglican church. Kwonka eka yoona kuruga ahari tata kuhika aha baana mushanju twena hakaba hatariho omurokore. But the whole family from my father unto all the seven children, there was no believer. Omwaka 1965 Obupentekooti bwaija Nyabushozi. In 1965, Pentecostalism came to Nyabushozi. Hati ku bwaizire owaitu 73, nyowe naajunwa ndi omwana w'emyaka 11. And when it came to our home in 73, I gave my life to Christ and yet I was very Eki young. naareebire kiri eky'omutaano nk'ekya Alex Mutara n'okwikiriza Kristo nkaijura amaani g'Omwoyo Orikwera. And what I got was to accept Jesus and be filled by the Holy Spirit. Ku naijwire amaani g'Omwoyo Orikwera ndi omwana kandi ndi omu kanisa ya Anglican kandi obwikiriza nibwo naajunirwamu. When I gave my life to Christ and was filled with, by the Holy Spirit and was in the Anglican Church, Kwonka nyowe naajoininga Obupentekooti. and for me, I joined the Pentecostal. Hati ababaire bari abazaire baitu omu, omu, omu Anglican Church baatandika kumpiiganisa ahabw'okuba nibanyeta omuhabe. And those who are our parents in the Anglican Church began persecuting me because they called me a believer in the Pentecostal. Nk'omuntu owaabaire yaijwire Omwoyo Orikwera, naatandika kusharira tata omushango, ka naanywa amaarwa, ka naareetsa, nyowe ka njunurwe, kandi ka nibagira ngu tinjunurwe. And as one who was now born again and being persecuted, I began judging my father who was a drunkard, and I was saying, for me, I'm born again, why are they judging me? Kwonka nyowe naatandika kutunga amaani g'Omwoyo Orikwera n'okworekwa n'okuragura ndi akaana kato. I began receiving the power of the Holy Spirit, getting revelations, and prophesying as a young child. Kwonka haguma hariho obutakwatanisa ahabw'amakanisa abiri ago. And there was no good working relationship between those two churches. 1978 twahiigwa obwire bwa Idi Amin. And in 1978 we were persecuted in the time of Idi Amin. Kwonka okuhiiganisibwa omu bwire bwa Idi Amin n'obu twakinga amakanisa kandi Anglican ekaba einemu omukono ogw'okushusha oti neetushona aha matama. And in that persecution the Anglican church was also contributing as if to torment us. Hati imwe tokurenga mukahaba. Don't you see that you went astray? Hati ekanisa yanyu bagihiigire. Now they are persecuting your church. N'ahabw'okuba muri omu kanisa etaine eki erikumanyisa. It's because you're in a church that means nothing. Tukaba nitushoma ebitabo bishatu ebyabaire nibituheereza amaani. We would read three books that used to encourage us. Engiri ya Yohaana. The Gospel of John. Ekitabo ky'Okushuuruurwa. Ya Danieli. And the book of Daniel. Abategyeki babi. Wrong and bad leaders. Hati itwe tugira amaani g'okugira ngu omuntu ku araafe aze omu iguru. And for us we are encouraged that if a person dies they will go to heaven. Amini yaarugaho. And Amin was dethroned. Ku omuri 1984. In 1984. Obote yaatuhiiganisa. Obote also persecuted us. Twakora oruteerano nshwere, hati nyowe ahi naagiriire ekiniga kingi eki nkwenda kweteisa. And we made a conference and that's why I became so angry, that's the reason why I'm repenting. Twakora oruteerano nshwere niturukora omugyenzi Elifaz Kigata. We were Reverend doing Elifaz that Kigata. conference for the late Elifaz Kigata. Hati baatuyungaho okugira ngu Nitukwatanisa n'abaheekyera, oruteerane rukaba rwatandika nk'eri izooba, The conf- baagaruka baatubinga. The conference had started like today and they chased us claiming that we were in touch with Bahekyera. Kandi okutweta abaheekyera kikaruga aha mwahore wa Church of Uganda kugira ngu itwe obu twaija nshwere twaza kutwara abantu. Mbwenu ka batuyungyeho kugira ngu turi abaheekyera reero tubone kugyenda. And it came from the leaders of the Anglican Church claiming that for us we are against the nation and so let them persecute us and then we'll be gone. Mbwenu nyowe eki ndikweteisa aha mutima gwangye aho. The reason why I'm repenting from my heart. N'omuntu owaanyibikire omu mwaka ogwa 73 mperize kujunwa. Is the person who baptized me in much water. Ku yaatandikire ekanisa omuri Mugaaju Kaarwenyi Kyegegwa. When he started a church in Kaarwenyi Kyegegwa. Baija baamweta omuheekyera ahabw'okugira ngu ku akubuurira engiri abantu bajoininga obupentekooti baruga omu kanisa ya Church of Uganda baamwita baamushara amaraka. They killed him claiming that he was a muheekyera against the government. Hati eki ntuura nimmanya nyowe omu mutima ogwangye. And what I've always known from my heart. Ngira ngu aba Church of Uganda batuhiiganisa ahabw'okugira ngu nitutwara abantu baabo. Is that the people of the Anglican Church think that we are taking their people and that's the reason why they persecute us. Mukama ku yaanyimukize ku naatandika kubuurira engiri. And when God raised me and I began preaching the gospel. Tinyine kintu kyona omuri Ankole omu n'abahurira rediyo n'obutumwa bwangye. ekigambo ekikwatiraine n'okushoroora omu omu madiini. I have nothing Ningira ngu within me nimubimanya. that causes separation between Nkagira nti religions. ekintu eki ekyabaasize kwita omuntu kikasheesha n'eshagama. I say that this thing that brought a person up to the point of death, Aka n'akarande ka Henry n'abakaturiki n'ebindi, nyowe ebyo tinkwija kubizamu. these are things that came through the Catholic Church and all that. I will not go into it. Kambuurire Kristo owaabambirwe aha musharaba So let me preach Christ who was crucified at the cross orikutuheereza amagara gatahwaho. and who gives us eternal Mbwenu life. ekyo nikyo kyabaire kiri enkojo So that is what was a scar ahabw'omuntu ori obaitsire kandi because owaabire of the other anyebukire omu maizi. person who was killed and yet he was Hamwe doing the work n'oruteerano of rwa God. Kigata oru baatubingiise enshwere ngu turi abaheekyera. And the conference of Chigata, which they chased us from because hata they naayetaisa. claimed Wabahechera. Naayetaisa omu I iziina ryawe. repent, I repent, I repent. Yesu, Yesu, Ori mwana gwandiga. Saiguna. Okay. Ninkusiima Pastor Patience, I ninkusiima. appreciate you, Pastor Patience. Baibuli neegira ngu abatsigazi n'empangare baryayorekwa. The Bible says that the young men and the young women would receive visions. Yabara okworekwa. Thank you for seeing a Yabara vision. okuba ekishumurizo kya Uganda. Thank you for becoming a key for Yabara Uganda. okwimutsya omutindo gw'engiri. Thank you for raising the standard of the Yabara gospel. okugarura busya ekanisa ya Kristo eyabaire Thank you for yahweire amaani. reviving the church of Christ which was Mukama weakening. akikubarire. To hold Jesus' our name. hands together here. Please join us wherever you are. Can you please all stand up? We are going to pray. We are going to continue. This is the first day of our convocation. So you can Twazagita see hamwe emikono. the Lord has already started moving, and we thank God that today we had Holy Communion together. Nsiima As Ruhanga kugira ngu eri Pentecostals, izooba as Anglican, thank you so much, Bishop Nathan, Bishop Amos, for leading the rest of Ankole. We are standing here on behalf of the Pentecostals to acknowledge our sins, to ask for forgiveness, forgive us and all our leaders down to the village for anything that we have done. We are standing here, Lord our God, tushaba ngu on behalf of otusaasire all the otusaasire Pentecostals in Uganda. kandi mukama twemerire Forgive aha us, aha Lord. bapentecostals omu Forgive us, Uganda yoona Lord. mukama Forgive tusaasire us, Lord. mukama Where we have tusaasire contributed to the division, aho the tuhiire pride, the yekireesire okwebaganisamu self-centeredness, okweyimbisa everything that we have said kyona to hurt ekitugambire our brothers, okureeta obusaasi omu to mitima y'abanywani baitu belittle their ministry, to okugaya obuheereza belittle bwabo what they do, to speak okugaya that eki they don't have barikukora the Holy Spirit. okugamba ngu tibaine mwoyo Yet when they orikwera got saved, they kandi obwo got ku the Holy bajunurwe Spirit. We baheebwa omwoyo stand orikwera here today mukama to ntwemereraho ask eri for your izooba forgiveness, tushaba ngu to ask for otusaasire your mercy, tushaba ngu to otugirire ask for embabazi your grace. tushaba ngu otugirire Use this embabazi time today. kandi mukama Use okozesa this obwire obu time eri this izooba week to okozesa bring obwire obu egi total and wiiki complete healing okureeteraho kimwe in our okukira hearts, omu in mitima our yaitu lives, omu magara in our gaitu omu families, maka in gaitu our omu homes, maka in gaitu our omu churches. makanisa The gaitu churches will be full. amakanisa nigaza Anglican kwijura churches will be full of amakanisa people. g'Anglican nigaza kwijura Pentecostal abantu churches will be full of Pentecostal people churches niza because kwijura the God abantu of abundance. ahabw'okuba ori We Ruhanga denounce w'okwijurana those divisions. We nitwihaho denounce that myopic okwebaganisamu attitude. nitwangye Ask Lord our God mukama that nitushaba you give us your mind. otuheereze You give us enteekateeka your yaawe mind. otuheereze You give us enteekateeka your yaawe mind to otuheereze see what you enteekateeka see yaawe and give tureebe us nk'oku your orikureeba heart kandi to ote see omutima gwawe broadly, to okureeba love nk'iwe widely. That tukunde from munonga today, Lord our God, kandi mukama may eri the izooba river of healing reeka omugyera flow gw'okukira from this ground into gusheneneke every kuruga aha heart, guze mu buri into mutima every Anglican, omu into Anglicans every omu Pentecostal, into all Pentecostals the other Roman na, Catholics and others who na join Catholics in. n'abandi May you boona bring light. oreeteho May you amagara bring grace. oreeteho May you embabazi bring forgiveness. oreeteho May you okusaasira bring love. oreeteho rukundo Jesus said, Otu- when the people see you loving one yesu another, akagira ati ku they will baribareeba know that all nimukundana of you, not baryama ngu some of mwena you, but all of you tibamwe are my kureka mwena disciples. muri abeegi We bangye release that healing power. We nitwetengaga release amaani deliverance g'okukira. Father, I want to see every Mukama single nitwenda night. kureeba buri magara People goona will be healed here. abantu nibaza People will kukizibwa be aha delivered here. abantu nibaza The sick kukomorerwa will aha be healed. The abarwaire lame bakukira will walk. The sick will be abamuga healed. batambure Families will be healed. Amaka gakire. Marriages will be renewed. Obushwere Thank you bugaruzibwe for busya. visiting Ankole. Kandi Thank Mukama you for the bwa new visitation. Nitukusiima We welcome ahabw'okutayayira. that visitation. We Tukwakira lift kandi up our twakira hands okutayirwa now. kwawe. Ntwimutsye May we emikono lift yaitu up our Mukama. hands now Reka twimutsye as emikono we yaitu receive hati. that visitation. Twakira Lift your okutayayirwa hand kwa before Mukama. the Lord. Imutsye emikono yawe omu maisho ga Ruhanga. Everybody lift up your hand. Buri omwe imutsye Lord, we emikono receive yawe. your visitation Mukama today. twakira We okutayayirwa constitute kwawe. an altar now. Kandi Mukama An altar nitutahitambiro of your ryawe aha. presence. An altar now. As we Nitutahitambiro stand ryawe aha. here, may your power fall upon us. Reka amaani gawe May your anointing gatugweho. fall upon Reka us. amajuta May gawe your grace gatugweho. fall upon us Reka afresh. embabazi zawe zitugweho eri izooba. In Jesus' Omu name. iziina rya Yesu. Amina. Amen. Amina. Can you hug somebody there? Can you Gira hug owagwa somebody omu there? kifuba Can you hug okwaho ori. somebody? Can you hug Gira somebody? owagwa omu kifuba gira Can you hug owahaga. somebody, my brother? I Gira owagwa omu kifuba. Hallelujah. Yesu, ori mwana Kwandika Gogunaziza twebaza omulokozi. Hallelujah. Hallelujah. Let request the general overseer Twenda kushaba general overseer to come and give us a benediction. aije. Let's stand, please. Let's remain standing. Reka tugume twemerire. Katwemerera ahu turi. Let's stand up where we are. Nsiima Ruhanga eki yakora izooba I eri. thank God what he has done today. Ninza kweta MC aije atugambire ebirakurateho. I will call the MC to tell us the other programs. Reka nshabe owe general overseer waitu Let me request our general overseer atuheereze benediction. to give us a blessing. Let us pray. Reka tushabe. Father, we thank you so much Mukama ntukusiima for munonga Light Up Ankole. ahabwa Light Up Thank you Ankole. for this first day. Webare ahabw'izooba Thank you for ery'okubanza. speaking to us. Webare kugamba naitwe. We commit the rest of the days ahead of us Nituhayo amazooba agandi for omu maisho great gaitu manifestations. kugira ngu habeho okweyoreka For your kw'amaani move and for gawe your working. munonga ahabw'okukora kwawe n'okutambura kwawe. Bless us all. Tuheereze omugisha Let your twena. peace, Reka obusingye let your bwawe, healing reka okukira kwawe be with each one of us. bibe na muri omwe muri Be in itwe. Mbarara, Bibe omuri be in Mbarara, Ankole, biri omu and all Ankole Uganda. na Uganda And this yoona. revival Kandi egi to all revival Africa. eza omuri Lord, Africa be yoona. glorified. Mukama aheebwe ekitiinisa In the name of omu Jesus. iziina rya Yesu. God bless you. Ruhanga abahe omugisha, Let his peace be upon you. reka obusingye bwe bubabeho, And let the rest of this week be blessed. kandi egi wiiki yoona eheebwe In the omugisha. name of God the Father, Omu iziina rya Ruhanga God the Taata, Son, Ruhanga and God the Omwana, Holy Spirit. na Ruhanga Omwoyo Orikwera. Amen. Amiina. GNTV, releasing life. This is GNTV, releasing life. Fellow countrymen and women, especially the Bazukuru, as we work towards realizing Uganda's Vision 2040, it is important that we plan based on accurate information about our people and our resources. I therefore would like to announce the sixth National Population and Housing Census that will start on the 10th of May 2024. The information from the National Population and Housing Census will support government, the private sector, cultural and religious institutions, civil society, and development partners in service delivery. It will also provide the basis for planning the provision of social services such as education, health, and transport, among many others, at the national and local levels. When data collectors or enumerators come to your home during the census, please avail yourselves and provide them with honest answers to their questions. This is in order to enable them process the most accurate information about you, your household, institutions, and community. I therefore call upon all political, cultural, and religious leaders, private sector players, civil society, the media, and the institutions of the government to support this key national program. The successful execution of this census will influence the well-being of all Ugandans and progress the country towards the desired social a successful census for God and my country. This is GNTV. Release. Gachitalo, okunjagala, Mukama wako ekisa, tukuwe ekitiibwa. Gachitalo, okunjagala, Mukama wako ekisa, tukuwe ekitiibwa. Gachitalo, okunjagala, anjagala, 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 anjagala. Anjagala, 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 anjagala. Anjagala, gachitalo, okunjagala, anjagala, anjagala, gachitalo, okunjagala, anjagala, anjagala, gachitalo, okunjagala, anjagala, anjagala. Gachitalo, okunjagala. Waweza kusimama kwa miguu yako sasa. Ee Bwana, ukae nami, ukae nami milele. Ee Bwana, ukae nami, ukae nami milele. Sema e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, nakuhitaji maishani. Bwana ni mlinzi. Jua halitanipiga Utanilinda. Utanilinda nitokapo na niingiapo. Hebu turudie maneno haya tena. Bwana ni mlinzi. Bwana ni mlinzi wangu. Jua halitanipiga Mchana wala mwezi, wakati Yesu. Ha. Kaa nami. Kaa nami Let's sing in church. Ila wewe nikibaki mwenyewe. Nikichoka ila wewe Bwana, sina nguvu tena. Hallelujah. Hallelujah. We glorify your name, King Jesus. We magnify your name, Father God. There is no any other God like you, Father. We bless your name. Nga tebasasulwa. N'obuuma buno bukalimagezi bwe bakozesa, ndowooza nti nabo balina issue, kubanga data aliko yali takola bulungi, ate ng'abaana bakozesa data waabwe. Ebintu bino UBOS erina okubeera nga ebiresolvinga, naddala mu zino ennaku ezisigaddeyo 5. Nkimanyi bulungi nti ebibuuzo ebimu ebibuuzibwa bisoomooza abantu baffe. Oba oli awo UBOS eyagala collectinga data mungi mu kaseera akatono, ate ne mu bantu abatali sensitized. Wa ova eri n'obuuza omukadde ow'emyaka 70 nti otegeera bulungi oba totegeera ebibuuzo bino ebimu, ndowooza nti UBOS teyabiteeseteese bulungi, kuba otundira ebibuuzo ebimu bye babuuza abantu bimalamu amaanyi, ate abantu baffe okubanga tebabasomesezza na basensitizinga kimala, bayinza obutabawa information ntuufu. Abamu, of course, ojja kusanga abantu abamu nga baganye okubabala olw'ensonga nti tebamanyi lwaki babalwa. Awo nno wenkubiriza eggwanga 393 billion mwalina okuba nga muteekako omutemwa okusensitizinga abantu, naddala ab'ebyalo abatabimanyi. Ebibuuzo bino biri mu Luzungu ebisinga, abantu baffe n'abaana bano ababibabuulira tebabimanyi bulungi, so ojja kulaba nga waliwo gap eri wakati mu byetwagala nebyetugenda okubeera nga tufuna. Naye mu byonna nkubiriza Bannayuganda abatannaba kubabala, kuba bwe bajja ne babala abantu abobulenzi nga tulina kubeera 50,000, ne babala nti waliwo 30,000, kiba kitegeeza nti n'obuyambi obugenda okugyawo obulenzi bujja kuba bwa bantu 30,000, naye nga tukiriza ekitundu kyaffe. Census tetambwire kurungi okutwariza hamwe, tikweju yonka na n'eihanga ryona, ahabw'okuba nyowe nimba ndi Kampala, nimba ndi omu kyaro. Over the weekend mbaire ndi omu kyaro, nategereza ngu bambarireyo barema, nasharamu naija owaitu ahu ndikutuura Wakiso, nayo tibakambazire. Kwonka harimu ebizibu bingi. Ekyokubanza, UBOS ekarecruitinga aha national, then aha district naho abantu aba district nabo bayadvertisinga barecruitinga. So hati ababaire nibaruga aha national babaire nibaza kuhika aha district, bashanga aha district hariyo supervisors, hariyo enumerators. Hati kandi oshanga ngu bo abari aha district tibakubaasa kuloginga in computers. Abakunuya aba national nibo baine kuloginga in, kandi n'aba enumerators nibo baine codes z'ebyaro. So abaha district oshanga bataine codes z'ebyaro. Nambwenu nka district ya Wakiso, izooba eri twatandika tibarakozire, ahabw'okuba hakasiiba harimu akavuyo ako, abandi nibeeyeta ba supervisor, abandi nibeeyeta ba enumerator, mbwenu haabaho akavuyo kaingi. Kwonka mbwenu nyowe eki ndikureeba ni kimwe, shana baabaheerezayo akandi obundi bwire, these 10 days tizikuza kumara n'akakye, ahabw'okuba abakozi abu baarecruitingire ni bakye okurugiirira omurimo ogu barikuza kukora. Ahabw'okuba omuntu omwe noshanga eizooba rimwe naabaasa kukora aha maka ashatu ninga ana. So ekyo nikiba nikyoreka ngu tibakuza kubara abantu boona, kandi n'ekigyendererwa kyabo tikikuza kuhikiirira, ahabw'okuba tibakuza kutunga enamba y'abantu ba Uganda ehikire. Tuheya Ronald ahabwa GNTV aha Parliament. Webale munonga Desire Asiimwe ahabw'amakuru ago. Beitu kandi twagaruka omuri Kampala, omuri Kampala nahati n'obwambwenu abashuubuzi bariyo nibeyongyera kwehayo omu kwesharinga ahabw'enshonga za EFRIS beitu kandi tibari bonka bakwataniise n'ab'eby'entambura nibagira ngu EFRIS ebaremiise emirimo yabaremesa kukora amaka gaabo n'abaana baabo tibaine ky'okurya ahabw'okugira ngu bizinesi zaabo zikingire. Bagira ngu gavumenti eshemereire kweyongyera kutaha omu nshonga egi n'obu Purezidenti yaabitahiremu akabaragiira kubaasa kugumizamu nibaheereza emishoro kwonka nibagira ngu nibeyongyerayo kwesharinga omu kwezi oku kwona. Katubireebe. Ng'abasuubuzi mu ggwanga lyonna, tubakubiriza mwenna mwenna okusitookinga emmere nga bwe tusazeewo nti ng'ennaku z'omwezi abiri lwe lwe tutandika okuggala amaduuka gaffe. Tubakubira omulanga mwenna nti ng'abiri bwe tuba twambuka e Kololo mwenna muggaleewo amaduuka. Mujje Kololo muwulire omukulembeze w'eggwanga lipulaayi gy'agenda okutuddamu okusinziira ku bigambo bye twamugamba. Kaakati singa tufuna positive response tujja kudda direct tubaduumire nti ng'ennaku z'omwezi 21 muggoleewo, naye singa tunaafuna ebiri negative tubakubiriza mwenna nti emmere gye mujja okuba nga musitookinze tujja kumala emyezi ebiri miramba nga tetuguddeewo maduuka gaffe. Tubakubira omulanga okusigala nga muli bakkakkamu mwenna mwenna okwetoloola eggwanga lyonna paka nga mufunye ebigambo byaffe nga abakulembeze ababakulembera. Ku mulundi guno si muneeno, luno lwe tugenzeemu lutalo lwa kulwanirira mulimu gwaffe. Ku nsonga eno tuli siriyasi nnyo n'okusingawo nti luno lutalo ng'omuntu agenda mu nsiko. Kaakati essaawa eno tubakubiriza nti kano akaseera ke tubawadde ak'omwezi omulamba n'okusoba, mugule emmere, enva, mugule ebijanjaalo bye muba musitookinga ebikalu bye bijja okusobola okumala ebbanga eddene. Twesindise mu lockdown okutandika nga abiri. Singa tunafuna negative tetuggulawo, bwe tufuna positive era tujja kuyimirira ku media houses ez'enjawulo tulangirire nti amaduuka gammwe mugagule. Naye so far at this moment tubagamba nti mweteekereteekere olunaku lw'ennaku z'omwezi nga abiri. Tubakubira omulanga mujje mu bungi e Kololo, situlaba omuntu yenna. General Secretary Futa nze bannange negayira mukama waffe President w'eggwanga Kaguta Museveni nti omwana bwazza togoba mugobe omwana oyo era tomuzaalukuka muzeeyi gwe muzeeyi waffe wabula tuzaale ensonga eno naawe ogiraba nti etunyigiriza era tetulina mirembe nga abasuubuzi gwe wekka alina otuzaala mu nsonga eno nze kyensuubira engeri gyewatwongerayo nga abiri nsuubira nti tulina essuubi ddene nnyo okuva gy'oli nga ggwe omuzadde era tusuubira nti kwolwo tuyinza okufuna positive response okuva gy'oli. Me, I'm just requesting the, our dear president, President Yoweri Kaguta Museveni, as, as you have seen, we are your children and you're the father of this country. When a kid wrongs you as a parent, it doesn't mean that that person is no longer your kid. You have to just do your, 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 your job as a parent. So what I'm requesting, or what we are also waiting for, or what even we are demanding for 20th, is that maybe our president is coming with a positive answer to our traders. Nga nkola nga maneja wa Namayiba Bus Terminal. Weewaawo webukeeredde olunaku olwaleero abasajja ba bbaasi bannannyini basazeewo okulaba nti bapaakinga bbaasi zaabwe. Ensonga ziva ku musolo kangambe nti ogwa EFRIS kuba omwezi ogwaggwa ekitongole kya URA kyajja ne kitutegeeza nti buli bbaasi efuluma tulina teekako 18 percent. Bbaasi zibadde zikyajingirwa 500 buli efuluma ze 5900. Ekintu ekyo kyali kyakukolebwa guli omwezi oguwedde naye ensonga ne tuba nga tetwagala embeera etuukewo nti abasuubuzi bagadde amaduuka ate ne transport ekoze eki egaddewo ne tukkiriziganya n'aba URA wamu ne bananyini mabaasi ne tusooka ne tuholdinga paka nga naku z'omwezi zaali 7 nga president ayogeddeko eri abasuubuzi kuba twalaba nti President ate yawa go ahead eri abasuubuzi nti Kati emaali ebuliddwako Aba URA abagitambula. ne batugamba nti okutandika n'olwokubiri mulina otandika okukozesa obuuma era obuuma ne bufunibwa etc. So nekuba nga olunaku olwa Mande leero tulina okuteeka ekintu ekyo mu nkola kuba URA yennyini recently yali eyagala kuteekawo mbeera yakola nti bwe tuba nga tetutadde ekintu ekyo mu nkola. So ne tusalawo nti olunaku olwaleero tutandike okukozesa obuuma obwo, era buli baasi ebadde efuluma erina okufuna ki risiiti eya EFRIS. Twavudde mu manual ne tudda mu digital. Weewaawo aba baasi abasinga bakiwakanyizza olw'okuba nti ezo ssente bagamba nnyingi. Embeera ya y'ebyenfuna kati si nnungi, baasi zennyini tezikola ki, tezikola. Ate weewaawo kuliko ne baganda baffe abagenda mu North, oluguudo luwanvu ate amafuta gakola ki, geeyongedde. Babadde bakozesa Murchison Falls awo eringa alternative gye baabawa, naye n'amateeka nago mangi. Waliwo bbaasi eyakoona awo enjovu, akaana k'enjovu, naye yennyini baagikwatirawa? Baagikwatira mu paaka awo nga bagisaba miliyoni 16. So paka kati bbaasi eyo nayo ekyapaakinzeeyo. So ne baba nga ebyokwekwasa bingi, naye ng'ate naffe nga paaka tukiraba nti bizinesi eri wansi, naye nga tewali alternative kuba URA nayo ekola ki, etutadde ku nninga nti sente ezo zirina okukola ki. Kitegeeza ne mu takisi kijja. So twagala kakasa bananyini mabaasi, zino sente si za Namayiba, tuzisolooza on behalf of URA. So tetwagala bakitwale nti kuba paaka eno emazeewo kumpi emyaka nga 8, naye bukyanga tugiggulawo tetwongezangako ku sente. Ate zino bus company muzze mwongeza sente waba nga waliwo ekiriwo, okugeza nti amafuta galinnye, kati ng'ekyekku Ahabw'ebigwererezi ebyizire nibibahikaho omu bwire butari bumwe na bumwe. Nibenda sente ezi zihikire kimwe aha disiturikiti zaabo kugira ngu babaase kuzihika ahu barikuzetengyera. Omushaki waitu w'amahurire abaire ari Kigyezi kaabituhitsyeho. Bwanyima y'enjura kuguma neegwa omu bicweka bitari bimwe na bimwe kandi hoona okashanga yaashiisha ebintu nainga n'ebicweka ebimwe okurugayo bikatunga ebigwererezi bitari bimwe na bimwe ahu emitunga, emyegyemure kandi nangwa emyegyemure kandi nangwa n'okutenguka kw'eitaka kurikuguma nikutwara ebintu bitari bimwe na bimwe n'abantu bakatunga oburemeezi butari bumwe na bumwe. Obwahati abeebembezi batari bamwe na bamwe okuruga omu kyanga ekya Kigezi na munonga omu za disiturikiti eziri omu kyanga eki ekya Kigezi baarugayo n'okukira barikugira ngu Gavumenti emiringo ei yaataireho kubaasa kufuna sente ez'ebigwererezi ngu zigumire munonga kandi noyetaaga kuraba omu mateeka maingi ahu orikushanga ngu n'abantu abagwisiibwe kubi baaremwa okubaasa kutunga obuhwezi omu mangu mangu nainga shi eki orikubaasa kweta emergency funds. We have written now seeking for emergency funding from the ministry from the Ministry of Disaster, that is OPM, Office of the Prime Minister. But the only challenge, the biggest challenge we face in this all is that the Prime Minister, the entire Bufundi sub-county, the whole entire of Nyamweru sub-county. My advocate is we should forget about these selfish sentiments by government. They must bring the money for emergency funding to the lower local government because that's where the disaster is taking place. The disaster is not at OPM's office, the disaster is at lower local government. The disaster is in Rwanda, disaster is in Kabale, disaster is in Bududa. They send the money to the district lower local government to mitigate this emergency. Aha nshonga niyo emwe, hoona ori chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti eya Kisoro, Ow'ekitiinisa Abel Biziimana nawe yayongyera eiraka rye aha rya Stephen Kasyaba arikugira ngu obwahatiya gavumenti eine kubaasa kurugayo okureeta esente ezo ahari aho haihi ahu barikuhika okugira ngu kikabaasa kubayambaho bo nk'abeebembezi barugayo batunga sente ezo mangu mangu kandi bayambaho abantu baabo ahabw'okuba batungire ebizibu. Naagira ngu sente zaaba ziri haihi nikiyambaho abantu nangwa na za disiturikiti okurugayo zikapuraningira abantu baabo ahabw'okuba batungire oburemeezi kandi oshanga n'abantu oburemeezi baabutangaho bukiri haihi butakabaire bw'amaani. Climate change issues. Kisoro has issues of having the most most fertile soils, volcanic soils, the most beautiful hills, valleys, lakes, and swamps, but also it is a place so prone to catastrophe of disasters, especially the natural disasters of rain. Right now, as I speak, all, most of the roads are being blocked every now and then, that we can hardly have an open road for two days, that the capacity to remove those mudslides, landslides as a district is too, too small. I would propose, like we have been responding to such issues in the northern Uganda and Bududa, we need a booster stimulus of funding and response. Abeebembezi aba nibagira ngu disiturikiti zaabo zisingireyo kutunga oburemeezi omu by'ebigwererezi ngu beitu obwahati nibatunga obuhwezi bukye munonga ahabw'okugira ngu purosesi ni naingwa y'okutungamu sente ekirikugira ngu bashangire kaingi nibakozesa sente ezaakubaire nizikora ebindi baziteeka omuri ezi ez'ebigwererezi. One of the areas I'm encouraging is having the local government participation. One, now currently the state of the policy is that 100% of response to disaster will be done by office of the Prime Minister, and that's where they put money. But when we get such a disasters, like people dying in large numbers or things destroyed, crops, property, office of the Prime Minister 100% fails to respond. Even when it responds, it's like in piecemeal. It's like they have just shopped something and throwing it to us. It's not actually a response. In the disaster policy, we should decentralize some of the roles. At least 40% of disaster response funding should come to districts, because they are the ones who first-hand get into contact with the catastrophe, with the degradation, with death, with the, really all those forms of disaster and impacts. It is local governments that suffer with them. Ekyanga ekya Kigezi hoona nikyo kimwe aha byanga ebisingireyo okutunga oburemeezi omu bigwererezi ebikusingayo kugwa omu ihanga erya Uganda ahabw'okugira ngu bari omu mwanya gw'empanga kandi obumwe noshanga zatenguka. This office, surely, of OPM must be given money. I sympathize with them when we call them and we hear the officers say, you see, there's nothing in the stores. You see, we can give you, maybe let's give you buckets. But we don't need buckets. Disaster Mwakagyesa ahabwa GNTV Agarukosyo. Webare munonga Asiimwe Desire Kagyezi ahabwa story egyo. Beitu kandi tweyongyerayo omu maisho, obwahati ministry y'enshonga z'omunda bariyo nibetombwetera abantu abarikutuura omu ihanga ryaitu rya Uganda beitu batari nzaarwa za Uganda barikwenda passport ninga shi ebirikubagambaho nk'endangamuntu na n'ebisaanizo ebirikubatwara omu mahanga agandi okugira ngu babaase kubarwa nk'abanya Uganda beitu batari nzaarwa za Uganda. Minisiture negamba munonga aha nshonga egi kandi omunyamahurire waitu yaaba nagaaniiraho na bamwe aha beebembezi ninga shi abakuru omu minisiture y'enshonga z'omunda ninga shi Internal Affairs. Ka tubireebe. So abantu bano nange akatambi nakalaba ku social media nga katambula abantu bano abeita abachotara either Baganda, Basoga, ba, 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 Batoro, Banyankore, Bagisu, bano abantu baffe okujjako waliwo abajja ku, ku office ne balemererwa okuwa explanation kubanga abantu bano kiba kitegeeza either taata we oba maama we Munnayuganda, then parent omulala si muki, si Munnayuganda. Katugeze taata Munnayuganda, maama mwana gwe bazaala ono gwe bayita omuki, omukyotara, naye nga abakyota tetulinawo tribe oba clan gye tuyita abakyotara. Bano Bannayuganda, naye abasinga obungi bwe bajja ndowooza bambi baba tebalina ebibakwatako byebyogerako ebituufu. Ne bakubuuza origin ya taata nga tokola ki, tokyo explaininga, origin ya maama nga togi explaininga, kubanga katugeze nti taata muzungu, tuleka taata ne tudda ku side yaki, ya maama Munnayuganda, naye ebiseera ebisinga osanga maama naye yafa ate ng'omwana ono talina details zino ezaki. eza maama zalina okuwaayo mu immigration office naye ebiseera ebisinga tubadde tubayamba tubadde tubayamba eh, enaku ezo nabaddeko n'abalala babadde mukaaga twasetolinze mata yaabwe ekintu kiri mu just explanations si nti bakyotara baki tetulinaako tribe eyo bano bantu baffe bawano banauganda ate nga bwomanyi olaba boogera bulungi olulimi lwawano naye just okuwa explanation eh, eh, enyonyola okunyonyola taata oba maama gyava oba abasinga obungi bazadde baabwe baafa so nebesanga nga okuwaayo details ezo zibakalubiriza naye abasinga obungi tugenze tu tukola ki tugenze tubayamba mu, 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 mu mbeera eyo so kyenjagala bakole going forward is just baje nga balina details ezo ezibakwatako just kyokka si nti tulaba bulaba omuntu engeri gyafaananamu netumugamba nti ono categorizing nti ono si munauganda oba ono munauganda kyokola jangu n'ebintu byo eh, bulungi taata bwaba si munauganda jangu n'ebintu bya maama omunauganda maama kasita abanga munauganda ne taata bwaba mu italy oba bwaba ebyo tebitukwatako ffe twagala kati tusinziira ku saidi ya maama era n'ekirala kyenjagala okubategeeza nti eh, wabaddewo um, uh, kamesegi kenalabye ku social media nga abakyala bacomplaininga nti bagenda ku passport office ne bafuna obuzibu kubanga tebafunye ebbaluwa okufuna omwana okufunira omwana passport kasita omuzaadde abeerawo wadde ogu kasita kubeera nga gwozaala omwana tikyetagisa ate taata tukuwa passport kasita omuzaadde abeerawo either maama oba taata taata kasita ajja n'omwana netumanya nti taata ono yazaala omwana ono tujja kumukolera passport ne, ne maama kasita ajja n'omwana n'akakasa nti omwana ono ye yamuzaala ate amulinako obuvunanyizibwa tewali eh, eh, ekigaana immigration office okuprocessinga passport y'omwana oyo kubanga etteeka ligamba nti omunauganda yoyo either parents bombi nga banauganda oba parent omu munauganda nomulala nebwaba si munauganda obeera muki obeera munauganda kasita parent abeerawo omu wat either mwombi banauganda oba omu kwabo ababiri nebwoba bakuzalidde bulaaya kasita eh, eh, bakuzadde nga banauganda obeera munauganda nolwekyo okolafayinga kukola ki okufuna passport eh, ekintu ky'abaana uh, requirements ntono abaana tebanaba kufuna national ids naye abaana kati balina kyetuyita learner identification number abaana abasoma naye waliwo obwana buno obwakazaalibwa obutanaba kugenda ku ssomero and therefore tebulina learner identification number naye nga ye right yaabwe okufuna ki passport oleeta birth certificate birth certificate yaabwe oleeta birth certificate netutunula ku birth certificate ya nira omwana oyo bambi netumukolera passport naye bwaba yakazaliwa saawa bbiri eziyise kasita oba nga omufunidde birth certificate tumukolera passport teri mwana kati gwe bateeka ku passport ya muzadde we ekyo kyakoma mu myaka egyo gyedda kati buli omu n'omwana ne bwaba yakazaalibwa nga oyagala kugenda naye ebweru olina okumuprocesingira passport eyiye so passport eyiye uh, tugiprocesinga ng'olina birth certificate bw'oba tolina birth certificate kasita nga omwana ono asoma aba alina learner identification number eyo lin lin eyo eh, nira yegigaba kasita oba olina ebyo bambi tetukalubiriza ku bintu bya passport mukimanyi ku passport office kati yafuuka officers bafuuka bamukwano gyamwe ogenda baseka bamwenya eh, buli kimu kitambula bukwako woba osabye passport ya express enaku ezi biri passport yo ng'ogirina mu ngalo bwoba osabye passport ya, ya, ya standard etali ya express enaku kumi zokka tewayitawo enaku kumi ng'olaba message e, e, ejja ku simu yo kyova olaba nti enaku zino tetukyalinawo ne lines Ndiza Asiimwe Kagyesa ahabwa GNTV agarikwotsya. Um, Mukurikiye amakuru ago beitu kandi twagumizamu eriizooba ryasiiba ririyangayanga aha kashozi Boma Grounds beitu ahi twaba tutayayiise muhara wa Purezidenti Pasita Patience Museveni Rwabwogo eriizooba yaaba nagamba aha nshonga nyingi munonga beitu okukira munonga yaaba nayegyesa abantu aha kubaasa kumanya ahabw'enki turiyo twine Light Up Ankole for Jesus. Yagamba ahari.